Jadilah, Mak. Yo, Pamudo. Amak jo nan baimbau. Lalu ka, Mudo? Tadi masalah siriah, kok laweh lah batapi, buntak lah basuduik. Kok ilia lah bamuaro, mudiak lah baulu, kok mati lah jaleh pandam pakuburan. Iyolah. Lah bakantian kito tantang itu. Yo. Baruponyo kini, Mak, nak sampai kito ka tujuan mukasuik. Alah nak sampai ka tujuan mukasuik, dikaji awa sangenek, ndak basobok akienyo. Bana. Alah dikaji awa sangenek, ndak basobok akienyo. Dek karano lah babaua duo dunsanak kito antaro duo suku. Bana. Dari sabulan ka 2 bulan, dari satahun ka 2 tahun, dapeklah surang anak. Yo. Anak tabagi duo. Partamo anak laki-laki, nan kaduo anak padusi. Bana. Kok tibo di anak laki-laki, bagaikan cincin di kalingkiang, Yo. panjapuik dagang nan jauah, Yo. panyonsong alek nan tibo. Yolah. Palawan onjak dunia urang. Yolah. Kok tibo di anak nan padusi, bak limpapeh di rumah nan gadang. Yo. Sumarak anjuang katujuahnyo. Sumarak anjuang katujuahnyo. Untuak panunggu tamu datang. Untuak panunggu tamu nan datang. Yo. Baruponyo kini, Mak, tapek di anak nan padusi. Pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang. Yo. Oh, lah didohak, didohai. Yo, didohak, didohaikan. Lah didohak, didohaikan. Sampai gadang si anak. Lah sampai gadang si anak nangko. Ukuran awih lah diagiah minum. Ukuran awih lah diagiah minum, ukuran litak lah diagiah makan. Lah sampai baumua. Lah sampai baumua 25 tahun. Iyo. Kok tingginyo lah maanjak paran, kok gadangnyo lah mampang pintu. Lah patuik dipulang dicarian jodohnyo. Ibaraik kacang. Ibaraik kacang lah patuik diagiah junjuangan. Iyolah. Ah, itulah, Mak. Barupo dek kami. Barupo dek kami. Antaro badiak kakak. Antaro badiak kakak. Baanak bainduak. Baanak bainduak. Sarato jo sumando. Pusako jo sumando. Bawuih kaciak Padang Bilah. Bawuih kaciak Padang Bilah. Lah dapek muluik nan sincek. Lah dapek muluik sincek, bana nan sabuah. Barupo dek kami tantang itu. Barupo dek kami tantang itu. Dek karano bababan barek saguluang batu. Dek karano bababan barek basaguluang batu. Barek raso indak tapikua. Barek raso indak tapikua. Ringan raso indak tajinjiang. Ringan raso indak tajinjiang. Itulah kami imbaukan kapado niniak mamak. Ah, itulah kami imbaukan kapado niniak mamak. Maampakan sayok nan landai. Maampakan sayok nan landai. Manyandakan sayok nan landai, maampakan pauah nan lunak. Manyandakan sayok nan landai, maampakan pauah nan lunak. Ah, iyo. Kok pandang jauah ka dilayangkan. Kok pandang jauah ka dilayangkan. Kok pandang dakek ka ditukiakan. Sakian dulu, Mak. Sakian dulu, Mak. Sampai, Mudo? Sampai, Mak. Jadilah, Mudo. Sapanjang rundiang Palo Mudo tantu tantang pihak pado siriah. Tantang pihak siriah, siriah lah dicabiak, pinang lah digatok, lah masak siriah kito, yo? Iyo, Mak. Baa kini tambahai namo dek Mudo, pucuak batambah pulo, jurai bajurai di mudi, batukuak batambah pulo, untuak panyambuang kato nan tingga tadi. Iyo. Alah untuak panyambuang kato nan tingga tadi, namo pai kito ka tujuan jo mukasuik. Alah ka pai tujuan mukasuik, dikaji awa saketek supayo nan tampak akie, lah dikaji awa saketek supayo nan tampak akie. Dek karano lah bawuih dunsanak kito, famili kito antaro duo suku. Dek lamo kalamoan, abih ari baganti ari, abih bulan baganti bulan, abih tahun baganti tahun. Baa buliah barakaik namo doa kandak kapado Allah Subhanahu wa Taala, Allah nan mangarakkan, Muhammad nan mamasokan, lahia saurang anak. Iyo. Nan partamo lahia saurang anak, nan kaduo, nan partamo anak laki-laki, nan kaduo anak parampuan. Baa tu, tibo di anak laki-laki namo e, panunggu alek datang, ye? Iyo. Panunggu musuah nan tibo. Kok tibo di anak parampuan namo e, baa tadi tu, apo namo e? Ka sumarak rumah nan gadang. Sumarak rumah nan gadang, sumarak rumah nan gadang, sanang anjuang katujuahnyo. Untuak auih ka mintak aia, untuak lapa ka mintak makan. Tu, ye? Iyo, Mak. Baa ruponyo kini, dek karano lah bawuih kaciak, bapadang bilah namo e, antaro induak badunsanak, baipa jo bisan namo e, bawang sumando pun sakali. Dek karano bababan barek saguluang batu, batu lah bawuih kaciak, bapadang bilah, dapek muluik sincek, kato sabuah. Baa rupo dek Palo Mudo namo e, tantang itu. Dek karano bababan barek saguluang batu, barek raso indak ka tapikua, ringan raso indak tajinjiang, itulah diimbaukan kapado kami niniak mamak, surang baduo alim ulama, sagalo undangan kito nan hadir pado malam kini ko. Bana, Mak. Kok pandang jauah ka dilayangkan, pandang nan ampia ka ditukiakkan. Pakai baitu bana Palo Mudo kini. Bana, Mak. Baa dek kami tantang itu, Palo Mudo. Dek karano namo e tembak balambek, tuak baedan, parang malekek, sabuang bajaro, adia badadia kato misa, sasuai baundang Palo Mudo juo. Alah sasuai baundang Palo Mudo namo e. Kok agak-agak raso gaiyo, rarah jadi tangkarah namo e. Iyo. Sasuai maundang Panglimo Duo, rami pasanyo Koto Bangko, rami manjalang tangah hari, pandan diambiak cako-cako, bagalai tantu lah sudah kalamari. Kok ado ni niaik-niaik tawuang namo e, niaik iyo naza, dek ari induak ataupun dek ayah e. Selain itu yo anak dapek, ha, itu jodoh e, Nek e. Jadi kok dapek, Nek e, Panglimo Duo siang bak ari, tarang bak bulan. Tolonglah kabakan ka muko, ka di adopan kami ko. Sakian dulu. Sampai, Mak? Lah. Jadilah, Mak. Baru pun dah, Mak. Mun ado jo nan musuah lah mati, nan mangamang dalam pamikiran. Yo. Alah musuah lah mati, nan mangamang dalam pamikiran. Kok ado namo e niaik tawuang. Yo. Garah jadi tangkarah. Yo. Atau kucikak sadang. Ayolah tatingkek janjang urang. Ayolah tatingkek janjang urang. Tatapiak bandua. Lah tatapiak banduanyo. Nah, tapi samaso itu, Mak. Tapi samaso itu, Mak. Lai pai niniak mamak surang baduo. Lai pai niniak jo mamak surang jo baduo. Iyo. Sikua kan panjang, sakarek kan panjang juo. Iyo. Baa niniak mamak kami nan ado kini. Baa dek niniak mamak kami nan ado kini. Diam padang sanang. Diam padang sanang. Murai ndak ka biciang. Murai ndak ka biciang, gantiang ndak ka balatak. Tabilang sampai lu, Mak? Sampai. Sampai, Mak. Nah, jadi sapanjang undiang Panglimo Duo tadi, baa rupo e, iyo jo niniak tawuang Panglimo Duo, ye? Iyo, Mak. Jadi kini ko Panglimo Duo yo sasuai yo maundang pado juo yo. Pado nan tu samo. Ah, tu mintak ari nan sahari malam samalam. Mintak ari samalam dek kano lah, kan lah buliah tadi tu kan? Iyo. Ah, kok itu namo e kan istilahnyo lah bamamak, apo namo tu? Istilah babarek dalam paminggan namo e. Iyo. Ah, lah dikukuahi namo mamak e kan. Ah, tu dek kano namo jodoh dunsanak awak lah tahu. Tantu tadi dek kanonyo kapa ko manggodoh namo e. Tantu lambek-lambek kapa ko balayia. Iyo. Ah, dek kami namo e. Kok ado namo udo-udo kami namo e. Mamindahan tungku ka laman, nasi putiah ka bakuniangan, mamintak ari nan sahari malam nan samalam. Itu leh. Iyo. Ha. Dek niniak mamak balapang lah tantang tu, Nek, ya. Ah, jadilah, Mak. Yo. Dek karano kandak lah buliah, pintak lah balaku. Tantang jodoh sanak kanakan kito. Tantang jodoh sanak kanakan kito. Yo. Baa ruponyo kini, ado jo namonyo udo-udo. Ah, udo. Ado jo nan taruih dalam ati. Ado nan taruih dalam ati. Aka ndak sakali tumbuah. Aka ndak sakali tumbuah. Panganang ndak sakali tumbuah. Panganang ndak sakali tumbuah. Ha. Alah, aka sakali tumbuah, panganang ndak sakali tumbuah. Yo. Dek karano jodoh sanak kanakan kito lah dapek. Yo. Tantu ibaraik kapa, lamo jo lambek ka dilayian. Ka dilayian. Ah, itulah, Mak. Mancari cuaca nan elok. Mancari cuaca nan elok. Ari nan sahari. Ari nan sahari, malam nan samalam. Ah, itu dulu lah kami mintak kapado niniak mamak. Nak masak tungku ka laman, ha, nasi putiah ka dikuniangan. Ka maundang. Ka maundang ipa jo bisan. Ha. Sanak saudaro andai tulang. Iyo. Tu tambah tu. Ha, tu dijawab dek mamak dah, Ton. Ha, jadilah mudo, yo. Pado mudo namo e, aka ndak tumbuah, panganang ndak tumbuah, ado nan takana di ati, nan takana di pikiran. Ado nan takana di ati, takana di pikiran. Dek karano namo e kapa ko namo e ka balayia, lamo lambek e, dek sanak kanakan kito lah ado jodohnyo. Tantu lamo lambek ka balayia kapa ko. Kok sinan namo e tungku ka baliak ka laman, nasi putiah ka kuniangan, maundang ipa jo bisan, mamintak ari nan sahari malam nan samalam. Kan itu bana kato mudo tadi. Bana, Mak. Pulang kapado niniak mamak. Nan dek kami sagalo niniak mamak nan daripado kini ko mudo sasuai jo undang mudo tadi. Kok ado namo niniak tawuang, niaik naza, dek lah dapek namo e jodoh sanak kanakan kito, tanggal sakian, bulan sakian e. Nan kami niniak mamak ko mudo manyokoh niniak, apo lai ndak ado bako doh. Kito cari tu ari e.